Ауаҩы дахьахагылоу аус аҿы аус иуроуп. Са сгәанала, зегь реиҵкьыс иреиҳау аус аҿы ауаҩы ауаа данырхагылоу, ауаа рҿы днеироуп. Мышкы, ҩымш ақыҭақәа рҿы уанрылсуа уааир, уара ироуҳәо, убри шықәсыӡак ирызхоит ауаа. Ауаҩреи ақьиареи рыгәра гаҩы, аиашара иацныҟәоз, ҳара аҩбатәи ҳхада, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь зегь рзыҳәан игәаартын. Иара еснагь илан иҷыдоу аҟазшьа, ауаа рацәажәара дазҟазан. Уи бзиан иубарҭан амшын аԥшаҳәаҿы Сергеи Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы еиҿкааз ацәыргақәҵаҿы. Ари аҭыԥгьы баша иалхмызт, ган рацәала иузаатуа афотосахьақәа ахьцәыргаз Аԥсны аҩбатәи ахада ихьӡ зху ашҭаҿ ауп. Аиаша азыҳәан, ас еиԥш аҳаракыра змоу ауаҩы изы илацәажәара, иԥсҭазааратә мҩа алацәажәара даара аҭакԥхықәра ду ацуп. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь илагала даара иӷәӷәоуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵараҿы. Агәра ганы сыҟоуп абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа шымҩаԥгалатәу изныкымкәа, иара иубилеи иадҳәаламзаргьы, иара ус ацәыргақәҵақәа аҟазар, даара ирҵагоуп, ихамыршҭгоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳҿар рзыҳәан иаҭаху усуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Заԥсуареи зааӡашьеи ухнахыртә иҟаз Сергеи Багаԥшь афотосахьақәа рҿы дарԥшуп зны дполитикны, даҽазны дшәарыцаҩны. Иаҳа угәаҵаҿ инеиуаз аҭыхымҭақәа аҭыхыҩ рыҟаҵара илиршеит дзыхӡыӡаауаз иҭаацәа рыгәҭа дахьгылоу. Ацәыргақәҵа рыблала ирбарц азы арахь иааит ашколхәыҷқәагьы. Џьгьарда ҳаҟан, анышә дахьамадоу ашәҭ ықәаҳҵеит. Нас уаантәи ҳааит аберег аҿы. Ара иаҳбоит ирацәамкәа ифотографиақәа. Иҟоуп дахьидгылақәо Путин, Лавров. Сара сахьыхәаԥшуа, дысгәаԥхоит иара ихымҩаԥгашьа, Аԥсны зыҟоу иара иоуп иҟазҵаз, иуаҩреи иҟазшьеи сгәаԥхоит сара. Зыжәлар рзы зхы-зыԥсы, зымч-зылша иамеигӡоз Сергеи Багаԥшь еснагь ауаҩреи ақьиареи рыгәра игон, абарҭ аԥҟарақәа дрықәныҟәон ажәлар рымаҵ аураҿгьы. Абри аҟазшьоуп бжеиҳан жәлары зегьы дырзааигәазтәуаз. Иара изы даараӡа ихадан дызлыҵыз ажәлари иареи реимадара, амырӡра. Уи ибзиан иубарҭан ицәыргаз аҭыхымҭақәа рҿгьы. Ажәбатәи акласс ҳааит 15-тәи ашкол аҟынтәи ацәыргақәҵа ҳахәаԥшырц, избанзар иахьа иаарту классный час ҳәа захьӡу ҳаман, ахәыҷқәа даара еилыркааит зегьы, абра абыржәы ирбазгьы, Лавров ҳилацәажәон, Путин данаазгьы ҳилацәажәон, зегьы гәарҭеит, дара рхатә гәаанагарагьы еиҭарҳәон, абра ҳахьааз иахьа даара ибзианы иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь наӡаӡа ихьӡ рымадоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа жәлар иргаз аиааиреи ахақәиҭра ашьақәырӷәӷәареи Аԥсны ахьыԥшымра азаагареи. Ус иҟазаауеит егьа ашәышықәсақәа царгьы. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Инал Гәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.